Anto awe mundo henter ta para keto riba e cuido di bo riñonnan. Anto awe e dia djawe nos a tuma e tempo pa pasa na scolnan, nos a parti awa na e middelbare scolnan. Un gradicimento sigur na Filomena College na San Nicolas y Maria School cu a laga nos presenta esaki e muchanan un tiki informacion kico riñon ta y con pa cuida esaki. Y esaki ta un actividad cu bosonan ta haci tur aña? Corecto. Tur aña nos ta purba di focus con nos ke concientisa. Semper nos ta parti awa. Sea aña pasa por ehempel nos a parti awa na basisschoolnan, sea nos ta para un caminda unda ta pasa un trafico fluente, unda nos ta duna nan tambe gratuitamente un folder, un boter di awa, corda nan ta importante pa bebe awa y semper nos tin un actividad. Manera awe bo por mira, awe nos a scoge pa tin un yoga session. Pa asina por konsientisá personanan pa tin aktividat físiko. Nos tin ku nos tambe Egmond Molina di Cut and Curves ku tambe duna su parti unda el a duna su su klas kon e ta hasi inderdat e aktividat físiko. Duna na e komunidat di Aruba poko tips kual ta tres, sigur bebe bo awa, trata di hiba un bida mas saludabel i hasi aktividat físiko. Mi a wòrdu invitá awe pa Kidney 297 pa bin duna e parti físiko. Cual ta hopi importante mes. So manera wordo menciona caba cu nos tin cu tackle e kidney disease nan ki by the horns manera nan ta bisa. Atora un parti hopi importante ta pa minimalisa obesity riba Aruba. E ta tres cos manera cu nan wordo menciona caba esey ta diabetes, blood pressure and obesity. Okay, cu diabetes and blood pressure e ta pusha protein den bo rion, atora esey ta conduci cu bo rion ta bay traha mas duro, okay, atora e ora y bo por haya kidney failure, right. Obesity tambe ta mescos cu e ta bay pusha of block e flow, e filter, atora e ora ei tambe e ta bay un manera direct pa forsa bo kidneys. Atora mi parti awe tabata e parti di fitness, cual cu mi a duna un training y un demostracion kico nos ta haci na Cuts and Curve cu fitness. Esaki ta E Arubiano, bo website.